Malam-malam dapat orderan ke daerah Jakarta Utara, lewat jembatan Ancol yang kesohor itu. Biar kata jembatan kuno ini terkenal angker, tetap aja aura mistisnya langsung minder sama ketampanan gua. Tapi pas motor gua di tengah jembatan, kok mendadak bau aroma kembang melati wangi bener ya? Kayak wewangian khusus buat nyambut kedatangan abang ojol. Elah, kok setir motor gua jadi begini? Lo kok, di pinggir jembatan ada cewek cakep bener, Tong? Baju putih, rambut panjang, senyumnya manis. Lah, ini kan si manis jembatan Ancol yang legendaris. Waduh, Neng cakep, abang tahu abang mempesona, tapi kalau senyumnya pucat kagak ada darahnya gini, abang pura-pura pingsan aja dah. Sorry ya, Neng manis, ketampanan abang ini untuk cewek asli, bukan konsumsi hantu jembatan. Bye-bye, abang tancap gas dulu. Nyak, anak lu kagak mau diculik setan Ancol, kabur.